Республикӑра ҫураки малалла пырать. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 000 гектар акнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти шайрах. Ҫӗрулми хальлӗхе 6 000 гектар йышӑнать. Палӑртнӑ лаптӑкӗн 80 проценчӗ ку. Унсӑр пуҫне 700 ытла гектар пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Чӑваш Енри хӑш-пӗр районсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Тӑвай районӗнчи ака ӗҫӗсем пирки администрацин ял хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ телефонпа пӗлтерет. Пирӗн паянхи куна районта 9902 гектар ҫинче тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ, 100% планпа танлаштарнинчен. Пӗр фермер хуҫалӑхӗнче 50 гектар лартса пӗтереҫҫӗ паян ҫӗрулми, тоже 100% пулать. Ҫавӑн пекех 33 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса туса илеҫҫӗ. Паянхи куна эпир акатпӑр ӗнтӗ кукуруза тата нумай ҫул ӳсекен курӑксене. Техникӑсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем посевсене ӗнтӗ акнӑ площадьсене химилле майпа ҫум курӑксенчен тасатаҫҫӗ.